Jadi baleh ni sanak. Oh, banyak lah sanak. Ah, ko sanak, wak. Ari badai ko sanak. Pas bana awak tibo sanak, urang ka manaiakan layang. Yang warna kuniang ko sanak. Bantuak layang ko gadang sanak. Bocil milik bana sanak. Oh, banang sanak. Kasa banang sanak. Ah, ko layang sanak. Lagi merik banangnyo. Itu mungkin. Jadi baleh ni sanak. Oh, banyak lah sanak. Banyak lah sanak. Ah, lah naiak layang sanak. Oh, nekat bana sanak. Layang karateh ari ka kaujan. Badai ka kaujan nah dapek dek sanak. Ah, tu layang sanak. Ndak taraso angin lah, pado ka badai nak. Kecek urang punyo, tulang tagak barubah sanak. Ko baru naiak partamo bana ko, siap dirubah tulang tagak. Pek bana lo di badai tu. Tu urang baleh sanak ah. Situngkin sanak. Payo ka situ dulu, pek urang baleh. Urang Malay tu nak. Iyo, Pak, banangnyo baliak ka biaso tu, Pak. Iyo kan? Nah, tagang sakalo. Tahan kuaik lah. Cabiak. Baru naiak, baru lah cabiak. Yo, Bang, jebol lagi rute teh. Ini ndak hujan. Nan di taji tu kati dek, Bang. Taji gebak senek dibawa ke teh. Ari lah mulai rinai sanak. Lah, layang ko lah cabiak lo gara-gara hujan ko. Dek lah layang ko karatai. Tu urang sanak. Ah, sudang dipuluik itu sanak ah. Terbayarkan lah nekat kiro sanak. Dapek cabiak. Direnovasi ulang. Gugur satu. Jauah lah, jauah, Bang. Ah, ko sanak lah mulai randah sanak. Cabiak di bagian badan sanak. Cabiak sanak. Onde cabiak lai sanak. Nur. Kama bawa ko? Wah, yo bantuak ah. Jangan lupa.